For this nowadays, na im boyfriend go manage rent house for im girlfriend. Manage. And yes na, how much sef? How much? My dear, you see, relationship for 2 years, my dear, nothing o. I no achieve anything o. Just manage for the house. So be say e just manage go for me o. Just only house o, small. I'm not saying now you want me say na to give am back the house. Wetin na? Into wetin for my dear? E no fit make sense. I no go try am at all. I no go try am. Wait. Okay, ladies and gentlemen, it's your boy Comedian Juagon. I'm here with Vivian. And Also, Chairman, no vex. This girl here come me say una dey get problem. You understand? Na why I come. So wetin be the problem? Abeg, no vex o. Okay. I call you say make you help me tell my ex-boyfriend. Okay. He rent house for me, and now me and him no dey again. Okay. And you want to collect the house wey be say he rent for me. I no understand. Boyfriend go rent house for him girlfriend. Later now you go come say, no, say now you want to collect the house wey be say he rent for me. Okay. I no understand. Abeg, help me and ask am say why you want to collect the house? Come close. Chairman, wetin be the problem, abeg? Oga mi, me I go tell you, no be say I dey vex, I no dey vex. Okay. E get only one thing wey I wan talk. Okay. Make she just give me house key wey I rent for am. House wey I rent for am, make she just give me the key. Okay. I no want any other problem again. For wetin? Okay. Me and you don dey for 2 years now. Okay. I never see better thing. Na my money you don dey chop. Which money? You don dey chop my money since. See my phone. Calm down, make I hear. Eh? Get money. See the phone wey I buy for you. My dear, See the way you are looking. At least, No be my money. Na normal thing na, na normal thing. Now money no dey again. Wait, wait. Oga, just give me my house key. You be my ex-boyfriend, no be now. Wait, I wan ask question. Calm down. Abeg. I no blame you. Wait, shebi, sorry, shebi you call me for peace, abi? Yes, so, eh? Oya, Peace. Calm down. No, I no call you for peace o. I call you to tell am say make he leave me alone. Which kind wahala be this? Make he leave me alone. I no wan do again. Wait, wait, wait. You get wetin I wan talk? Wetin you wan talk? Abeg, dey talk fast fast. Abeg, no time for me. Na you call me o, no be him call me. Yes, I know, I know. Okay. Abeg. Me now, I dey call you. Okay. Tell am say make she give me my house key. Which key be that? Let me say I wan give you. Calm down na, make I See. Abeg o, wait o, wait o. Ma first ask you, for this nowadays, na im boyfriend go manage rent house for im girlfriend. Manage. And yes na, how much sef? How much? My dear, you see, relationship for 2 years, my dear, nothing o. I no achieve anything o. Just manage for the house. So be say e just manage go for me o. Just only house o, small. I'm not saying now you want me say na to give am back the house. Wetin na? Into wetin for my dear? E no fit make sense. I no go try am at all. I no go try am. Wetin na? Hold on, na before, na before, na my, yes o, na before, yes na before. I give you na, I give you. Wetin na, make I talk? Dash wetin? Dash before nko? I no give you back anything o, because I give you, we knack. Me and you no knack. Eh? We knack na. Na knack be payment. Which kind problem be this? Na him o. So na knack. Wait, wait, knacking is knacking, housing is housing. Hold on, hold on. You call me for peace. Let me talk now. Okay, abeg, Chairman, you know say na she just dey talk. I never hear wetin be the problem. Like, wetin happen? Like, before una break up, wetin bring problem? Oga, me, I'll tell you, see, 2 years. You no get anything to talk, abeg. You no get anything to talk. I go comot o. Abeg, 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 abeg. You no get anything to talk at all. You no get anything to talk. Which kind problem be this? See, I no want to do again. And this your house, I no go give you because I give you knack. Me and you, we knack. You get? Now. Knacking is knacking. So, my dear, I will not give you anything. I will not give you the key of house. Nothing, no, nothing you go get from my hand. Make I hear from him now. Abeg, go, no vex. Which kind problem be this? Abeg, just warn him o. Today, wait for, in fact, today on your own, no. Oga. Make no come disturb me for my house o. You see that house, na my house o. Hold on. Na my personal property be that. I never hear your own part. Na my property. You just dey talk. No be you call me. Abeg, tell am today on your own, no. Just calm down. Tell am today on your own, no. Abeg, abeg. Just tell him o. No, make I hear your own part of the story. Hey. Chairman, no vex. Wetin be the problem? Because na she just dey shout. Wetin happen? Oga, see, I go start from the beginning. I will just summarize am for you. You see me and this babe. Na 2 years we don dey date now. In fact, as e dey, we don break up. Okay. When we started, in fact, before we even started dating, Oga, if you see me, if you see me, guy, bro, then I dey hot. You no get anything wey this girl go ask me wey I no go fit get am. Even she sef, she dey even use iPhone 13. She don go sell am. The phone wey I buy for you, no sell am. Na the phone wey I buy for you be this. Hey, let am before na property. Eh, you see am na? Now wey weather don dey red, she no come dey. The time wey I dey carry you go Domino's, you dey go Cold Stone ice cream, you dey lick ice cream anyhow, anyhow. You fit talk say you wan break up. If money dey, no broke up na. Na for you. No broke up. Abeg, You see am? Come, I don get the point. You don get the point now. Just dey talk. Oga mi, see me, I dey vex. Make she just give me my house key. Make I use am dey hold body first. Okay. Eh? Listen. Which house? Calm down. Which house? Listen, listen. Calm down. You no get house o. Oh yeah, wait, make I talk to you. You no get house. You dey hear me? I dey hear you o. I dey hear you. Which kind rubbish? You know say the way una dey take life at times, I no dey understand. According to wetin he explain, you know why I know say he talk true? You say I get am before, no be property. Imagine. Yes na. Na normal thing ka, abeg o. Na normal level. Na normal level. Asa na me too sef I give am. Asa na I give am. Okay, I give am knack, we knack. Because say money dey that time now. Yes na, it's normal thing na. He get money before, but na before. I get am before na property. Your toto no be gold o. My dear, na gold for me o, na gold. Na gold. Just calm down. Listen. Gold. Okay, I wan tell you something now. I no fit give am, no. I no fit give am the house key at all. Listen now, I no fit give am. Na my property. You don rent am for me. You don rent am. Tell himself now to comot o. Tell him no. Make I talk to you now. What now? Make I talk to you. Eh, dey talk now, bro. You still wan shout? No, I no dey shout o. Okay. You get one thing wey you need to know about this life. You okay? You wan leave am now, go meet another guy wey get money at the meantime, right? Bros, no time to check time o. No time at all. Okay, okay. I dey no time. I still young o. Ah ah. I come dey suffer with am. Ah, e no make sense again, abeg. E no make sense. Okay, okay. Punish wetin? Punish wetin? But e just manage sef na to rent house for me. Only house o. Okay, only house. See, only house o. Your mate sef, eh? Dem dey buy motor, as in correct motor. Furniture house sef now for im girlfriend for Lekki. But e just manage and na come give me small house. Just small house o, small house. I say sef, ma just manage you. Manage, my dear, and I no wan do again na by force. Abeg, warn am o to stay away from you. I no wan do again. And this house key, my dear, nothing for you. Do you know? Dey go primary school on top my money. Yes na, na normal thing na. Na normal thing because they say, eh, I scratch my back, I scratch your back too. You give me, I give you. 50-50, na normal thing. My dear, eh? Hey, for this Nigeria, na normal thing. You dey normal. You don finish. If you don finish, I wan make you hot finish. Calm down before I talk to you. Ha, I no hot o. Oh yeah, oh yeah. Make I tell you something now. You no try. You are not a good person. You know. I want to. If to say na your, let's say na your brother be this now. Na me call you come here o. Listen, I know, but if to say I know say na why I for no come because you are a very bad girl. Me? How? Just tell me one reason how. Okay, okay. Listen, I wan give you example. Tell me how I take bad. Is it that bad? Calm down. Broker. Go and make money more o. If you love me, you go and make money. But no money, no love. After now, they go say boys use girl do ritual. Yes o, dem dey use o. Okay, dem dey use. Dem dey use. You say make you go make, if you come use do ritual now. Make you go make money again now. But see am now, see am now. If you use you do ritual, make money. Where you go carry me? Eh, okay, make you use another person do ritual. Im family member no dey. You see say if family member dey, my dear o. See, you see something, you see something, my dear, eh? Na boyfriend we dey do, we never marry. Na boyfriend we dey do. And na normal thing wey be say boyfriend and girlfriend na knacking. You get ba? If you give me, I give am. If you no give me, I no go give am. So my dear, you no fit carry me sef now to do money ritual. Him get family now. Him get family. Listen, listen. End here. End. Abeg, calm down. Go sit down. I wan tell you something. He say the house key. I no go give am. You need to give am. Which house key? You go give am. You know why? You go give me the house key. Which house key? Which house key? Which house key? I'm not giving you any house key o. You don rent house for me. You don rent am. You don rent house for me. You don come. You don rent house for me. Oya, calm down. I want to talk to you now. You know say you dey shout since, dey make noise. You no be better person, you know. Agree. You are very wicked. From wetin I hear so far, you are wicked. Thank you, sir. Eh, make I thank you, sir. This guy, the time wey money dey, you dey with am, abi dey chop money. Okay, because say him broke now, because according to wetin I hear, him no get problem. Everything, in fact, na you be all the pro. You no even gree make I talk. You are just shouting, blah blah blah. Why you come call me? You understand? You need to give am that house key. Go give me the house key. I no dey give any house key. You know why you need to give am? Eh? You say you get statement wey you made. You say I get am before, no be property. Na normal thing o. You hear wetin you get mouth talk? Wey you open mouth talk. Una no dey even think about your future. Like you dey think about say, ah, this life, see as e be o. You dey think at all? So you need to give am that house key. Do you understand? You need to leave that. Since na ordinary house, because I dey hear everything wey you dey talk. Na ordinary house, ordinary house. You dey give am this, you dey ordinary house. No problem. Give am the, see as e be now. The way me know say, me looking at him, you know say you don finish. See me. You don finish me. You don finish before you meet me, sha o. Meet me, sha. You don finish. How you take do take care of you like this? Why you wan come break up now? You know, 2 years now, na now wey him broke, now you wan break up. I just dey manage am since, sha, but as love dey there now, but now no more love again. I no love am again. Listen, see, you need to, the way you talk, e be like say you don get money wey you wan rent house. Na im make you dey talk say na no be just house. So you need to leave that house. Make it, if na make you rent a house, see food chop, or do other things. Since shebi say you wan break up with am, say you are done. Bros, wait o. You mean say ma come give am the house key? Yes, no be him rent the house. But abeg, I want to ask you one question. Ask me. No vex o. I dey hear you. That means all the knacking wey be say me and him dey knack nko? Na only that one na free. Okay, okay. Because na only the house na im I know say that one na im dey small important o. Okay, most important. Yes, just small o. According to him say, shebi you say na you the phone wey you dey use. Yes. Plus the 13 wey. I know everything wey una dey talk here. Yes. And the way you no be good person. Eh? The way you dey talk. Yes na, wetin you know wetin you dey talk here? You say I get am before, no be property. Say property na. You still repeat am. I get motor before, but now nothing you get again. You no get motor before again. So wetin happen? And you want Na e don tey. Okay, and you still wan dey for the house of the person wey you say. All the whole knack wey be say na me and him dey knack nko? My sister. Eh. My sister, you need to give am that house. Forget all this one wey you dey talk. The house key, ma give am. Just go pack, look for where. I know say you dey okay. Anybody wey see you know say you are not hungry. You understand? So rent another house. If you no know how you go do am. Dey chop my money. Which money be that? No see your body. Which money be that? Abeg, ma hear word. Which money be that? Listen, I get another place where I wan go. I no get time. So abeg no vex, abeg no vex o. Abeg, but wait first before I go give am that key. E get one question wey be say I want to ask you. But if na you get girlfriend, na be say before una dey run things together. You get? When I get money o. Eh, okay. Eh, sha, when you get money, fine. Eh, no vex. Oh, join. So na im later now you come say that your girlfriend come say you no want to do again, and you wan come tell am say give me back the car wey be say I buy for you. E make sense like that? Listen now. If na car, it's a different thing. If some people fit still come and collect it. Car with house, it's the same thing now. He rent am for you. He rent house for me because he rent house for me as in he give me, as in he rent house for me. Say take the key o. I tell am say thank you o. You, why you wan come break up now when broke? No be say I wan break, because I no like am again. Eh, since you know, I no wan do again. I want to move on. I no wan do again. Una by force. He no buy the house for you o. He no buy the house for me. If you say na house he buy, we say your name dey the. But this one na my ex-boyfriend o. Na my ex-boyfriend. Since you don reject am, reject everything about him. If you leave devil, leave devil with him property. I dey respect you, sir. I understand. Just calm down. Calm down. So you understand? If you know why they, everything wey you talk here, everything wey you talk, nobody wey go hear am wey go say you be better person at all. No be better person o. Do you understand? You just dey talk say he broke, he do this. No talk to me anyhow. No talk to me anyhow at all. No talk to me anyhow. I go change am for you. Na, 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 no talk to me anyhow. Say you no get joy. No talk to me anyhow. Broker. Calm down, calm down. So leave the house for am. Which day you go comot? Broker. Wait, make we know the day. Just leave. Shebi na the house you say make him leave. Make she just give me. So before I comot for that house, I'll think about it first o. You no need to think anything because you don already use your mouth now talk say I get am before, no be the little proper, no problem. Na the house be wetin. Okay, fine. You know say make you give, if to say they talk say make you return clothes, phone, other things. Keep them. Na house you want, abi? Give me. Eh, no wahala. I'll give you the key. Give me. Ma give am the house key now. Eh, no problem. No wahala. How you wan take pack your things? E concern you. This one dey concern me. No worry, no worry. Concern you. Make she give me the house key first. Yes, I'll give you the house key. Package your things. Yes, I'll give you the house, but go and make more money o. Give me. Go and make money. Make you go Take your house key. Shame on you. Shame on you. Make you go make money. Yes o, go and make money o. Go and make money. They dey pick money for ground. Go and hustle, go and hustle as your fellow man. Go and hustle as your fellow man and make money. You no see you. Shame on you. You rent house for your woman and later say that you come collect money. I wan ask, how you wan take, wait, wait. You sure say, I wan ask you, if you continue like this, you no go marry o. No dey touch me, oga. You no go marry o. If you continue like this, me, you no go. My dear, if I want to marry, I go select handsome guy that has money. Okay. Money o, money is very, very important. You go see, your eye go see me if you no dey careful. See, see me. Better just be careful. Bros, na for you o. I call you for yourself now to, as in say now to come and warn him. Yeah, yeah, yeah. Telling me that. But as I come now, see say you no be better person now. Nobody wey go hear wetin you talk, everything wey you talk here now wey go ever so is not possible. You understand? If to say you be nice person or, but wetin just dey pay, how come you come be say na now wey him broke? No problem now. If I no see any man, I'll come dey friend you. Yes. My people, you know that thing wey you get to say about this matter, just drop it at the comment section. God bless you. People just dey, some people, some girls dey smoke well well. Na them it is.